Już idę do grobu i... Już? Już. Nie, jeszcze by się dziwił. Dobrze, że się można pośmiać. Już idę do grobu smutnego, ciemnego, gdzie będę spoczywać aż do dnia sądnego, gdzie możni królowie swe kości składają. Książęta panowie w proch się obracają. Książęta panowie w proch się obracają. Wtem podróż odchodzę, nie biorę nic sobą. W postaci okrytej śmiertelną żałobą tylko cztery deski, licha biała szata, to cała wysługa mizernego świata. To cała wysługa mizernego świata. Już słońce i księżyc świecić mi przestaną. Robactwo zgnilizna to przy mnie zostaną. Gdzie mądry Salomon podział się z mądrością, gdzie Krezus Asferus swoją wspaniałością, gdzie Krezus Asferus swoją wspaniałością. No czemu się aż zaśpiewała? Bo to mi leciało. Barbaro święta, perło Jezusowa, ścieżko do nieba, grzesznikom gotowa, wierna przy śmierci, patronko smutnemu, konającemu źródło czystości, obmyta na wieki. Nie wypuszczaj mnie z swej świętej opieki, Ty mnie przygotuj na drogę wieczności, świętobliwości.
Zaczynam lament więźniów wieńczących w czyszczowych mękach, pokutujących. Słuchaj, żyjący człowiecze, co za ogień straszny piecze przewiniających. Ojciec i matka, jak stal się pali, synom i córkom z płaczem się żali, że nie masz politowania, by ich z takiego otchłania wyratowali. Lecą latami, jakby skrzydłami życia mego momenta, jak łódź po wodzie, prędka w swym chodzie, żaglem będąc podjęta. Jak łódź po wodzie, prędka w swym chodzie, żaglem będąc podjęta. Nędzny człowieku w doczesnym wieku, nie wiesz dnia ani godziny, gdy cię do sądu porwią od lądu i śmierć małej przyczyny. Gdy cię do sądu porwią od lądu i śmierć małej przyczyny. Zmarły człowiecze, z tobą się żegnamy. Przyjmij dar smutny, który ci składamy. Trochę na grób twój porzuconej gliny. Przyjaciół, sąsiadów, rodziny. Od twych przyjaciół, sąsiadów, rodziny. Powracasz w ziemię, co matką twą była. Teraz cię strawi, niedawno żywiła. Ta droga każda, która na świat wodzi, na ten ubity gościniec wychodzi. Na ten ubity gościniec wychodzi. Niedługo, bracie, z tobą się ujrzymy. Jużeś tam doszła, my jeszcze idziemy. Trzeba ci było odpocząć po biegu. Ty wstaniesz, boś tu tylko na noclegu. Ty wstaniesz, boś tu
tylko na noclegu. Boże, ten zmarły w domu Twym przebywał, u stołu Twego jadał, Ciebie wzywał. Na Twej litości polegał bezpieczny, dla duszy jej odpoczynek wieczny, dla duszy jej odpoczynek wieczny. Bo tu jest i to, i jego. Zegar bije, pamiętaj, na drogę wieczności, a tak moment ostatni skończy w szczęśliwości. A tak moment ostatni skończy w szczęśliwości. Zegar bije godzina, już życia uchodzi. Miej baczenie o sobie, bo śmierć serce godzi. Miej baczenie o sobie, bo śmierć serce godzi. No, zaczynaj. Czemu tak rychło, Panie, bierzesz mnie ze świata? Czemuż tak prędko znikły moje młode lata? Kilka lat tylko żyłam, kilka dni na świecie. Nie użyłam rozkoszy w moim młodym lecie. Kielie eleison, dałeś mnie, był rodzicom moim ukochanym. Teraz mnie śmierć zabrała w wieku młodocianym. Ojciec i matka z oczu obfite łzy leją i od żalu wielkiego na poły truchleją. Kielie eleison. Ja nie narzekam. Ja nie narzekam, chociaż wiele tu nie mam i zdebkę małą i więcej nic, ale wieczności mej ojczyźnie niebiańskiej tam ja mam pałac, tam za górami, w tej
gdzie miłością szła, gdzie łzy nie płyną, wszystkie troski przeminą, tam mi mój Zbawca koronę da. Koniec. Ja się już tak wysilam, jak mogę. Trzeba było sobie kielicha wypić, to by może tam... Posłuchajcie proszę pilnie, jak nieba płaczą usilnie, słońce, miesiąc wraz z gwiazdami, płacząc, litując się nami. O wszechmogący nasz Panie, co rok to gorzej nastanie, za wieku teraźniejszego, że nie słychać nic dobrego. Żegnam Cię, mój świecie wesoły, już idę, śmiertelne popioły, rwie się życia przędza, czas mnie w grób zapędza, bije pierwsza godzina. Żegnam was, rodzice kochani, znajomi, krewni i poddani. Za łaskę dziękuję, za opieki kwituję, bije druga godzina. I Twój kielich z Bożej woli do kropelki sącz, a to serce, co tak boli, sercem Bożym złącz. A to serce, co tak boli, sercem Bożym złącz. Niech cichutko łzy Twe płyną do Jezusa ran. Ziemskie bóle wnet przeminą i pocieszy Pan. Ziemskie bóle wnet przeminą i pocieszy Pan. Ja nie mogę po cichu śpiewać. Zaśpiewać. Czemu? No to...